la plage abandonnée, mégots et capotes usagées sont laissés sur le sable et les galets par les vacanciers mal élevés. Même Bruno, ce grand coquin, y a laissé son slip de bain sans vérifier si le nylon, le polyester était recyclable dans la mer. Et dans le fond de l'océan, tu t'attendais en plongeant à trouver des poissons d'argent, mais il n'y a que des sacs plastiques Carrefour au champ. Et dans la Méditerranée, tous ces déchets oubliés finiront leur voyage à la fin de l'été dans le ventre d'une baleine échouée. Pour éviter que les océans soient comme une chambre d'adolescent, n'hésitons pas à mettre un coup de genou à celui qui dégueulasse tout. Une gifle au gamin qui oublie son seau en plastique pourri, son mégot dans l'eau, un bon coup de pied dans les grelots. Sinon, au lieu de nager la brasse dans l'eau turquoise des lagons, bientôt tu boiras la tasse dans une grande station d'épuration. Alors cet été, devant le bleu de la mer, soyons tous un peu verts. Oui, cet été, devant le bleu de la mer, soyons tous un peu verts. Soyons tous un peu verts. Soyons tous un peu verts. Merci pour votre écoute. N'hésite pas à mettre un commentaire, un petit pouce et un partage. C'est ce qui fait qu'on se fait reconnaître hein, dans notre travail. Et c'est très cool. De toute façon, à la base, le partage, c'est quand même un truc cool. Je vous souhaite également un très bel été. Pour ceux qui ont la chance de partir en vacances, profitez-en. Profitez bien des plages. Et vous aurez bien compris que dans ma chanson, j'appelais tout de même à une violence modérée. Je vous dis rendez-vous à la rentrée pour de nouvelles aventures. À très bientôt!